Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Lenaneo lena ke lenaneo le leholo haholo. Ke lenaneo la hao mommamedi e motle. Mommamedi a ratwang ke lehodimo. Wena mommamedi eo ke tsebang hore ka nako tsohle o mametse makgulong a matala. Ore ka jeno lenaneo lena le ne le bua le nna. Ore ka jeno lenaneo lena le ne le qoqa le nna. Ka jeno kgwedi hlola matsatsi a 18 ha o hola o hole ngwana ya fihlileng ka jeno ha re lebohe. Ako bona modimo o motle jwang. Ako bona modimo o motle jwang. Re a leboha. Ho yana nga boloka maobane. Phihle. Ke a tseba ba ile ba o tshedisa maobane. Ho ya tlang o boloka ka jeno. Askis bophelo ke ntwa. Bophelo ke ntwa. Bophelo ke ntwa. Ho ya kulelwang. Ho ya kulelwang. Ho tlaluka. Ho tlaluka. Ho tlaluka. Ho tlaluka. Ho tlaluka. Ho tlaluka. Ya sa tswa hloka Askisi ngwaneso. O no sa oporo re tla ra o fihla sepetlele ba re ha sa leyo. O no sa hopole. O re tla re ha o re o tshwara mohala wa letsa wa botsa hore o ntsa ya jwang ba re ho wena o sa robetse. O robetse boroko ba hae ba o qetela. Ha phomole. E ne ile nako. Ho ya bolaetseng ngwana. Ke a botshaba bophelo. Ha se ntho nngwe e lebelletse ena. Hore ngwana wa ka bolawa ka sehloho se jwalo. Ngwana wa ha bolawa ke phoofolo tse phelang hole kwana. Bolawe ke motho ya mo tsebang. O bolailwe ke motho ya o tsebang. O bolailwe ke motho ya tsebang yena ngwana ena. Askis. Ha esale a mo shebile ka nako e telele. Ha theta tsileleng. O tla ba le monyetlanyana wo fela o sebedisitseng. A o bolaela ngwana. Modimo a o phumule meokgo. A o behe pakeng tsa mahetla hae. Tshedise. A o tshedise. A o tshedise. A ko ntumelle ka ranana o la makgulong ke mabenkele. Lesedi FM. Ke molelo. Mommamedi o kgathatswa ke eng lapeng la hao? Bothata bo kae lapeng la hao? Mommamedi, lapa lena la hao le tsokotswa ke eng? Sefefo se sekana se dumang lapeng lena la hao se tswa kae? Se bakwa ke eng? Se tswa kae sefefo se sekana-kana? Hobaneng o sa phomole empa o re o hahao?
Hobaneng o sa thabe empa o re o hahao? Hobaneng nyakallo le siyo o le hahao? O tshwere senotlolo sa ntlo ya hao. Ntlo ya hao e bulwa ke wena ebile e notlelwa ke wena. Ke eng o etsala jwang? Ke eng o etsala? Bothata bo kae? Boima bo kae? Metsotso e 23 ka morao hora ya borobong. Ho ile ha senyeha kae? Ho ile ha senyeha kae? Noha e kene neng ka tlung lapeng la hao? Noha e kene ka nako mang lapeng la hao? Noha yena e kene tsatsing le feng lapeng lena la hao? Noha yena e fihlile jwang lapeng la hao? E ne e apere jwang? E ne e tsamaya jwang? Ho tlile jwang o di fumane sebaka sa hore e dule ka hare ho lelapa la hao? O tlile jwang hore e tsebe le difela tse binwang lapeng la hao? Metsotso e 24 ka morao hora ya borobong. Mametse Lesedi FM lenaneo ke makgulong a matala. Ka jeno ke Sontaha bekeng. Dumela momamedi eo ke mo ratang. Ena e bapallang lapeng la hao e mmala o jwang? Na wa o tseba mmala wa noha ena e tlisitse moferefere o mokana lapeng la hao? Na o tseba hore noha ena e fihlile jwang? Ke mang a tlileng le yona? Ke mang a tlileng le yona noha ena? Ha e fihla noha ena e tlisitse moferefere o mokana, e fumana ho le jwang lapeng la hao? E fumana maemo a lapa la hao a le jwang? E fumana wena, ke bua le wena ngwana mme. Ya, ek praat saam met jou. E fumana wena o le jwang noha ena? Noha ena eo ke re mmala wa yona na e mebalabala, e o fumana wena o le jwang? E kopana le wena o le jwang? Metsotso e 26 ka morao hora ya borobong. O mametse lenaneo la makgulong a matala le tlang hang fela bekeng. Ke lenaneo le ikgethang ka tsela e makatsang. Ha hona lenaneo le leng le tshwanang le lenaneo lena ditshebeletsong tsohle Afrika Borwa. Lenaneo le ngotsweng ka ditene, a se lenaneo le ngotsweng ka ditene, a se lenaneo le ngotsweng
ka samente. A se lenaneo le ngotsweng ka santa. Ha le ngolwa ka santa lenaneo lena. Ke tla o jwetsa nako e tlang le ngotswe ka eng. Ke tla o jwetsa nako e tlang lenaneo lena hantle le ngotswe ka eng. Ha le ngolwa ka stene, ha le ngolwa ka samente, ha le ngolwa ka santa. Moferefere o mokana o leng lapeng la hao o tswa kae? Lerata le lekana le leng lapeng la hao le tswa kae? Lerata le lekana le tswa kae? Ke tla mo ntshetsa e tswa kae? Ke tla mo ruta batho le nna e tswa kae ntho. Ke tla mmontsha ntho a sa e tsebeng. Ke batla ho mmontsha hore nna ke mang. E tswa kae? E kene nako mang noha ena? O a mpapalla a ha ntsebe. E tswa kae ntho ka hare ho lelapa le la hao le? Ke batla ho mmontsha hore ke pelo mpe jwang. Ke batla ho mmontsha hore nna pelo ena ya ka e jwang. Ke batla ho mmontsha hore na ke pelo mpe jwang nna. O a bapala kgale a di etsa, o di entse ho ba bang. Ho nna mona o fihlile mo motlakase o kopaneng le metsi. Le ntho e qetang ho fihla ho nna hona jwale metsotsong e 30 ka morao hora ya borobong. Moramaine ho fihla ntho e nngwe ha ke re ke tswela pele ka lenaneo lena la makgulong a matala. Hona le lentswe leo ke le utlwang le reng hanyane pele ke yeme hona mona ke etse thapelo. Lentswe lena le a mmakatsa momamedi. Kgetlo la pele ntho ena e etsahala ha ke hasa lenaneo lena le ikgethang la makgulong a matala hore hantle fela hara mpa ya lenaneo ke bo fihla lentswe le reng ka ko rapele hanyane. Ke batla ho nka taelo ena ke utlwa hore na thapelo ya ka e ya kae.
Baba boima motho motle metsotso e 28 hantle pele hora ya 10 e ka hona jwale nka kgwatha maina hona jwale ka moatametsa o fihla tsokotsane se tseng seo ke sa se tsebeng hore na jwale se tswa kae. Mamedi motle e re ha nako ya ka hanyane fela e ba mona ke tle ke etse thapelo ke tle ke kope modimo ya hodimo le hodimo monga bophelo eo re tsebang hore mopesa lema o kile a re lefatshe ke la Jehova le tsohle tse ho lona lefatshe le ba a ileng ho lona hobane le theile hodima mawatle mme o le tisitse hodima bodima pele ke kena leetong lena ka botlalo ha ke ngolle le hodimo hoba ke tswa fumana lentswe le buang le nna hona jwale le kopang thapelo ho ba sa sebetseng ho ba tsomang mosebetsi ho ba hlokang mosebetsi lentswe lena leo ke le fumaneng le itse jwalo ka ke re wena momamedi ntho ena e qala ho etsahala e tshwara hanyane ke kope ho monga bophelo hore monga bophelo a bule mamati a kwetsweng a mesebetsi ba hlokang mosebetsi ba tsomanang le mosebetsi ba o fumane ke nako e telele mora le moradi wa hao ba kopa mosebetsi ke nako e telele molekane wa hao a kopa mosebetsi re a kopa hore ka jeno le hodimo le ke le arabe hona matsatsing ana hona kgweding tsena hore la e ka ba mosebetsi o monyane ha kae a mpe a fumane mosebetsi bothata bo boholo bo re bo bona morena mme re a tseba wena morena o bo bone le pele re bo bona le pele re ka bua ka bona bothata bona pitsa ya rona kwano Afrika Borwa e phewa ke batho ba bangata haholo mme ha e butswe jwalo ka Mosotho wa kgale a kile a re pitsa e phewang ke matsoho a mangata e tla shatla fela ha eno butswa yaba monna Monesemane utswa hona teng mono ntate o nka hona teng mono re too many cooks spoiled broth hore mesebetsi e eme tjena ngwaneno ha fumane mosebetsi monneno ha fumane mosebetsi
Hobane pitsa ena ya kwano Afrika Borwa phewa ke batho ba bangata. Ha e butswe pitsa ena, ha e kgone ho butswa. Hobane matsoho a leng pitseng ena a mangata haholo. Pitsa ena e fumana matsoho a mangata. Ke matsoho a mangata a tlosang se kwaelane sena, a se kgutlisetse, a se behe kwana. Jehova thusa. Thusa Afrika Borwa. Thusa Afrika Borwa. Ako shebe pitsa ena. Ako shebe pitsa ena. Pitsa ena e bitswang politiki. Matsoho a mangata haholo. E matsoho a mangata haholo. E utlwa mantswe a mangata haholo. Ha e kgone ho butswa. Ha e kgone ho butswa. Ha e sale ptjatla, le ka jeno ntse ptjatla, le hosane e tla nne ptjatle, le ka moso e tla nne ptjatle, e tla ptjatla jwalo, ho sena hore dijo di a butswa moo. Hore bana ba hao ba tle ba fumane mosebetsi. Pitsa ena e utlwa mantswe a mangata haholo, le dipuo tse ngata haholo, mme dipuo tse ding tse fihlang pitseng ena ke dipuo tse etsang hore motho a lahlehelwe ke tshepo. A lahlehelwe ke tshepo. A lahlehelwe ke tshepo. A bone hore ha hona moo a yang teng ka bophelo ha sa tla fumana ke la ile ona mosebetsinyana. Re a o kopa Jehova. A ko lokise pitsa ena. Matsoho a mangata haholo pitseng. Mantswe a mangata haholo pitseng ena ha e kgone ho butswa. Re a o kopa ntate, phamisa letsoho la hao hore pitsa ena ka tsatsi le leng e ke e butswe. Ke kgale e beilwe ifo. Ke nako e telele pitsa ena e le mollong. Ke nako e telele le mollong. Empa dijo ha di butswe. Pitsa e phewang ke batho ba bangata. Pitsa e tshwarwang ke matsoho a mangata ha e butswe. Me ke ya butswa. Ha e butswe. E ke ya butswa. E re ke eme hona mona Jehova. Me ke re ho wena ntate ya hodimo. Amen. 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 Mommamedi ya motle ke itse wena ke kgetlo la pele. Mpeng ya lenaneo la makgulong a matala. O fihlele ntswe tsebeng tsena tsaka. Dilemong tsena tse 40 ebile jwale ke ya metsong jwale. Ke ngotse lenaneo lena ebile ke hasa lenaneo lena. Ke maketse. Empa ne le molaetsa o ke tlamehang hore ke tle ko fitise. Ha moya o ntaela. Ha lentswe le ntaela. Ha moya o re ke bue. Ebe ka pitsa ena. Modimo ha ka theola moya wa lehodimo. Ya eba pitsa e lokang. E butswe. Ke ka nako e telele. Ne le ka hara matsoho a mangata. E tshelwa dinoko tse fapaneng. Ha e so butswe le ka jeno. Ha e so butswe. Ha e so butswe. Jwalo ka Mosotho a ile a tjho. Ra e tshwerwe ke matsoho a mangata. E tla dula e pshatla fela. E keke ya butswa. Ke nako
ya hore e butswe. Ha hona hore bana ba ka dula e le milione tse kana di hloka mosebetsi. Di tsoa fela hoseng, di sa tsebe hore na di etsang, di ya kae. Pitsa ena e tlameha hore e butswe. Modimo ro rapetse, ro ngolletse lengolo, ro letseditse mohala, mme wa rabile hobane ho wena ha hona ya dutseng tafoleng ya thibelang melaetsa ya rona hore e fihle ho wena. E fihla ka botloloha, e fihla ka botloloha. Bana ba ine ke tlo tla ho wena. Lenaneo lena le ile la nka mothing ya ona. A se nna, a se nna, a se nna, a se nna, a se nna. Ya le ha pitsa ena ba ka leka gore e seke ya butswa, Modimo o tlo theoha, Modimo wa tla kwano lapeng mona Afrika Borwa, e tla butswa pitsa ena. Jwang kapa jwang tsatsi le leng e tla tlameha hore e butswe. Yona pitsa ena e re fang bothata bo bokana, e hlolehang ho butswa, eo sale e beilwe ifo ka nako e telele, ka dilemo le dilengwana. Pitsa ena ya hana ho butswa Jehova, ya hana ntate, ya hana. Modimo ya hana pitsa ena. Modimo ha hona hore bana ba hao ba ba kana ntate, ba ka hloka mosebetsi, ba ka hloka mosebetsi, ba hloka le hore na ba etsang ka bophelo ba bona. Iyo ntho e jwalo Jehova, hobane wena o teng ntate, o teng. O seke wa dumela, ke a o kopa lehodimong, ke a o kopa ntate, hodimo, ke a o kopa ntate, o seke wa dumela hore pitsa ena e dule nako e telele hakana, e ntse e bela fela, e ptjatla fela ho sena mo e yang teng. E a ptjatla ntate, letsatsi le letsatsi ya ptjatla, ke dipuo letsatsi le letsatsi, ke dikeletso, ho tshwarwa dikopano ka mona, ho dulwa dikopano ntate, huwa kwana, ho palangwa difofane, ho thewa difofane, ho yengwa boemakepe, ba tloa boemakepeng, ba tla boemafofane, ba tloa boemafofane, ho tshwarwa dikopano ka dikopano. Ntate, pitsa ke ena ha e butswitse ho fahle ko wena a tsebang. Modimo, pitsa ke ena ha e butswe ntate, ya hana ho butswa. Ya hana ntate ho butswa, hobaneng mmomong e butswa pitsa ena ke ena ya hana Jehova. A ko theohe ntate, theoha ntate, theoha lefatshe lena ke la hao, le tsohle tse ho lona, le ba aileng ho lona, o le tiisitse hodima mawatle, wa le tiisa hodima bodiba. Theoha e tlo butswa pitsa ena. Ha hona hore bana ba ka robala ka tlala Jehova o le teng. O ke kwa re fa molomo Modimo, ya re ha o qetile ra lapa. Jehova o ke kwa re fa molomo, ya ba o tloa mono re tingwa dijo. O ke kwa re fa molomo Jehova, o tloa mono ra lapa. Wena Jehova o ke wa etsa ntho e jwalo. Pitsa ke ena ha e butswe, phewa ke batho ba bangata ntate. Matsoho a lempitseng ha mangata Jehova, a ko theohe, a ko kene diterateng tsena kaofela, o shebe hore na ho etsahalang. Maemo a ketso tse bohloko tsa botlokotsebe a hodimo. Batho ba dutse fela, Rasthunya o ya kena bolaye. Batho ba dutse, basadi ba dutse, o ya kena
ka thipa e tshabehang matatiele mane ho thwe basadi ba bolailwe hobane ntate dibaka tsa rona di tlameha ho tsebahala ka madi di tlameha ho tsebahala ka dipolao ya tla ya phewa pitsa Jehova ha iso butswe le ka jeno polao tsena le madiana le ka ba hahlaudi ba tshaba ho tla Afrika Borwa dikotsi tsa mebileng Jehova baruti dingaka ba ile ba rapela di N1 ho ya tswa N157 ba ntse ba rapela fela le ka jeno batho ba ntse ba hlokahala Jehova e pitsa ke e jwang ntate le baka le teng e matso a mangata haholo e utlwa ditaba tse ngata haholo a isa tseba hore na etsa gore dinoko tse tshelwang ka mono hai ho tshelwa ntho tse makatsa tse hlotseng maine ke tla wena ya modimo moholo haholo ba bang ba tlile Afrika Borwa ka leshano ba lisa mo se ho mawatle ka leshano fela leshano ba tloa mona ka leshano hore ba shwa sehloho e le leshano le lesehla modimo hlepitse ena ha ibutswe bana ba rona ba fumane mesebetsi bona leshano le baka tshenyo e ka kantate leshano fela bothata pizza ya rona mona phewa ke batho ba bangata ba tloa mona ba palama sefofane ba palama ka leshano ho ya fihla tlase kwana maine nna ko ntloele hle monna le nna ko tloele maine re nna ko tloele ke kore nka lenane o kile na maine tsama le lona metsotsong e leshome ka morago ra ya leshome o tla khutla nka o tsamaya taba ke pitsa nka o tsamaya maine ngwana chief tsama mamela mona ngwana Mamofokeng mamela mona ngwana mme wa ka le a tsamaila le mabitleng ke nna ke tloela dintho ka ona Mamofokeng mo robetseng teng ke tloela dintho morahao a itse ka mo a bona ntate Motaung ya ke tsama mai ke lekile ho mamela ka hloko hore le hodimo le bua le re maine tlemon ka jeno ha re kwana ai khona ha jwale lenaneo le kene dikantorong tse kgolo haleluya dipalo di a bontsha diperesente di kae di milioni di kae ai tsa batjha ba sa sebetseng maine tlemon ntate Motaung bana ke bua nnete hore dipelo tsa bona le mehopolo ya bona ke ferekane hobane ba ile sekolong maine mangolo a thuto a teng ha ona le mati le bulehang ke utlule e mongare ka nako tse ding ha ba etsa dikopo tsa mosebetsi ba batla boiphihlelo kapa yona experience kakata maine tsama re moruti ke tla nka kae ke sa newa monyetla moruti ke tla ifumana jwang ke sa kena sebaeng ka tshepela hore ke itshorisa ntate Motaung a ke tsebo baneng o ile wa kgetha leele lena le reng ha matsole mangata pitseng pitsa eo e tla ba hlama maine ntate Motaung e hlile matso a mangata pitseng momamedi ha ke tsebe rona hore mametsolo ka empa taba ke pitsa ke yona ntate Motaung taba e leng kgolo ke kopa o shebe ha wa bua ka mollo o buile ka pitsa ha wa bua ka temperature e setotseng stofo o bua ka pitsa hore batho ba pitseng ba bangata haholo mohlomong moruti maine a kwa isupe mohlomong batho ba pitseng ha ba tsebe ho pheha moruti maine ema hantle mohlomong batho ba pitseng ha sore ha ba tsebe ho pheha fela moruti maine ha bana boiphihlello ba ho pheha ntate Motaung ke bua jwalo ka moruti ke sa lobe letho e hlile matsoho a mangata pitseng matsoho a mangata pitseng ntate Motaung ka jeno ke tshwere bebele
eo ke dumelang gore ka nna ya ska tsamaelana le wena ha ke ntse ke bua ke kopa o ye bukeng ya bobedi ya Marena maine o boya kgaolong ya bone momamedi naha ena e keke ya dula ile tjena naha ena e keke ya dula ile tjena ke rapela hore ba le mpusong ba le ntataisong ba le botsamaising e ba mametse nane ho lena e keke ya dula ile tjena o keke ya dula ho le tjena o tshwanetse be le mokgwa o dintho di fetohang ka ona date motaung thapelo ya ka kena ka rapitsa kapa pitse mo batho ba le mpitseng ya pele ha ba ka ba tseba o pheha ya bobedi ha ba ka ba utlwana ka resepe hobane jwale ya molemo o na le resepe ya katiba e retse moruti ba ine tlo hantle naneng la makgolo ya molemo o tshwere resepe ya ha ya nahanang hore e ka re sebeletsa bothata ke bona ha o ka wa pheha ntho nahanang batho ba tla e thabela ke phoso ntate motaung ke rwala katiba ya marketing ke batla ke bue mantswe yana haeba o batla kgwebo ya hao e tswelle se ka wa rekisa ntho e nahanang batho ba tla e thabela empa etsa dipatlisiso batho ba thabela e mo rekise ntho e ba e tabelang jwale pitseng mona ho dutse batho bao ntate motaung ke ipotsang hore ebe ba tseba ho pheha ntate motaung re tshwere mekgahlelo yohle o tloa nationala o tla province o tla masepaleng re ntse re bua ntho e le nngwe ka jano nana o lena momamedi ke kopa ska ba wa lahlehelwa ke lona dula le rona boradipolotiki bommadipolotiki makhanselara di-MEC di-premier ho ya hodimo president rona re rometswe ke modimo ntate motaung ha rena agenda e nngwe empa re tlisitse agenda ya modimo e reng matsoho a mangata pitseng ena ke shebile nako mo e leng hona teng hobane ha metsotso e 10 ka morao hora ya 10 re tshwanetse re potele ntate motaung e tla re ha re tlo nyoloha re tlo nyoloha ka pisa ke ba mang ba pitseng mo ke ba mang ba emeng stofong pitseng mo ntate motaung ba na le boiphihlelo bo bokae na hobane le bana ha ba ya sekolong ho batluwa boiphihlelo ma bona bana le boiphihlelo ntate motaung o tshwere naneo le matla momamedi taba ke pitsa ha re khutla papatsong bo so butsi hobane pitsa ena e hana ho butswa matso a mangata pitseng resepe dingata pitseng ena mme ke bona le masokwane a fapaneng pitseng ena utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele dipalopalo ha di bua di re bana ba bang ha ba sa batla le batho ba bang go ya pitseng ena ba kgathetse ba dutse fela ha ba sa ikhathatsa lo ikhathatsa le gore ba kenye di-CV tsa bona gobane pitsa ke ena bathong ya hana a e butswe a mangata matsogo ye pitsa ha di ngata di-resepe ai resepe di ngata batho ba emeng pitseng a tshona hai ye mo le e mo moruti maine a di malentswe o batla o shaena haleluya ha e mong a re ho tshelwa letswai e mong gore letswai ha le batlagale a re ke re tshele mofuta wa itseng wa senoko bothata ke ho ba di ngata haholo ke kgona momamedi o re mametse wa re utlwa matsoho a mangata ntate motaung jwale re nka leeto momamedi mo o leng hona teng re bukeng ya bobedi ya Marena re kgaolong ya bone re ala temaneng ya 30 a nang le metso e robedi ntate motaung bothata bo ka pitseng a ko iphetape Marena 2 Marena bobedi kgaolo ke ya bone 4 okay re qala temaneng ya 30 a nang le metso e robedi 38 ke nna ke a phetla ke a batla ya ba Elisha o boela Gilgale ntate motaung tlala ene e wele naheng ntate motaung emisa hona mo Elisha o boela Gilgale bothata ke hore tlala e teng sama maina tlala e teng Elisha ke mo profeta kakata monna ke mo profeta empa tlala e teng bebele bua manswana re ya ba Elisha o boela Gilgale tlala
ntate Motaung ke kopa o e utlwe ya ba maina le ntate Motaung ba bua South Africa tlala tlala e le teng ntate Motaung mona ke bua ka monna wa Modimo ke bua ka moprofeta ya ileng ya re mohlang neo ya boprofeta e welang hodima hae o na le tshimong ntate Motaung o na le masimong a ntse a jala Bebele ha e bua mona e re tlala ene wele e be se re mme baraba boprofeta ba tla ba dula pela hae baraba ba profeta ba dula pela hae ntate Motaung yo ha e tsela pele hona temaneng ya 38 ire a re ho mohlankana wa hae ha tla ka pizza e kgolo e phete hape a re ho mohlankana wa hae okay ha tla ka pizza e kgolo ha ka pizza e kgolo o apele baraba ba profeta moroho o apehele baraba ba profeta moroho a go shebe 39 ntate Motaung e mong ye mong a tswela naheng ho ga moroho ha fumana marakana a naheng fumana maraka naheng a ga ditholwana tsa ona ya a di phutha ntate Motaung a tla ntate Motaung a di etsolela pitseng ya meroho ntate Motaung bampa ba sa di tsebe ntate Motaung matso a mangata haholo pitseng maine hopola ntate Motaung ke utlwa tlolo ka mona ka moo ke leng hona teng hopola hore taelo itse jalo ho tlo ho lokisa ho apelwe ho lokisa moroho Bebele re e mong ntate Motaung potso ke ena ke mang ke mang ya mong a tswela naheng ho akga ntate Motaung ditlama tsena le tjhefu ntate maine ema honate ebe ka Senyesemane e reng ha e re e mong ka buka tse tsa hao tse kgolo tse telele tse tshabehang ntate Motaung e mong hona le e mong yena ye mong Bebele ha e bua ntate Motaung e re e mong a tswela naheng ye mong a tswela naheng ho kga moroho a fumana ntate Motaung ditlama tsena le tjhefu a ga ditholwana nka ditholwana tsa teng a di petsola ntate Motaung Bebele re ho sena motho a bone ho sena motho a tsebang maine potso ke ena ke mang a sabotajang pizza ena ya politiki ke mang a sabotajang pizza ntate Motaung rona re tlile jalo ka dibuhodi tsa lentswe la Modimo ho na le e mong pizza mo ntate Motaung ya tshelang e sa tshwanelang e tshele ho na le e mong ya tlileng le taba ya hae agenda ya hae ya tlileng ho e tshela e ka pizza ena ya hloleha moruti maine tlokwana ho na le ya tlileng le se sa tshwanelang ho kena pizzeng e le hore pizza re tle re re ka nnete ha ya sebetsa ntate Motaung a di petsolela pitseng ya moroho a di petsolela pitseng ya moroho bampa ba sa di tse ntate Motaung hona le e mong hona le ba bang ba bona matso a mangata pitseng jalo sona le ya tlileng le tjhefu o teng ya tlileng ntho tseo re sa di tsebeng hona le ya tlileng le ntwa hona le a tlileng le ntho hae e khotsofatsang pelo le ditabatabelo tsa hae e seng ditabatabelo tsa setjhaba hona le a tlileng ka yona ntate Motaung temana tse latelang di se dire jwale ba tsholela banna ba re baje ya re ha ba e ja moroho ba hweletsa ba re ntate Motaung monna wa Modimo ho lefu le ka pitseng ntate Motaung lefu le ka pitseng monna Modimo lefu le ka pitseng re sotleha tjena lefu le ka pitseng monna Modimo lefu le ka pitseng mathata a tjena ntate Motaung wa bona
chae jwang lefu le ka pitseng Oh, monna modimo lefu le ka pitseng. ha re etsa meralo ya ditekanyetso ntate Motaung lefu le ka pitseng Oh, monna modimo lefu le ka pitseng. oh ntate Motaung Afrika Borwa e eme ka maoto ya lla e re lefu le ka pitseng ho na le phoso ntate Motaung Maine. lefu le ka pitseng Bona budget e kgolo ya ditšhelete e lo phetwa kgetlo la boraro. lefu le ka pitseng Lefu le ka pitseng. Oh, monna lefu le ka pitseng lefu le ka pitseng. ntate Motaung matsoho a mangata pitseng Matsoho a mangata pitseng. matsoho a le mangata pitseng jalo sona le ya seng a ile a nyonyoba tlhaleng thwahae E mong ha ntsa bua le lona o ntsa tsheha o re banna ba eso jwale re tlo e soka mmoho e mong wa bona. ntate Motaung E mong a tswa. ha tswa le mong A le mong. a fitlha bokeletsa ntho tsa hae Thoteng kwana maraka thoteng. o ntse a kentse di-apron tse tshwanang le tsa ba bang Maine hle monna butle. hobane ke pitsa ya kopanelo ntate Motaung o tla nkutlwa motho wa mohodu o kentse apron o kentse le dikatiba tsena tse di-chef di tlwaetseng ho di rwala o tshwana le bona mpa bothata Afrika Borwa bothata bo ka pitseng batho ba emeng stofong ba emeng ba potapotileng pizza bothata bo mo pitseng go na le ntho e re tshelang e sa tshwanelang e tshelwe ntate Motaung dipalopalo di keke tsa ema tjena potso ke ena ke gore ke mang a tshela ntho e sa tshwanelang e tshelwe ntate Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Bothata bo ka pitseng. Ba hweletsa banna ba. Oh, monna modimo. ai lefu le ka pitseng Ba re lefu le ka pitseng. jwale ntate Motaung Ba sitwa ho ja. ba sitwa ho ja tjena ebile e le nako ya tlala E le tlala. dijo di teng ba sitwa ho ja menyetla e teng ba sitwa ho kena Maine. hobane ho na le red tape e ngata ntate Motaung mamati a kgona ho buleha empa tshwanetse a notlolwa ka connection moruti Maine o mohlanka wa modimo ntate Motaung lefu le ka pitseng Lefu. a ke tsebe hore na o senga ka jeno Lefu. ke mang eo letswalo la hae le tswang ke mang eo letswalo la hae le sisinyang Lefu le ka pitseng. o kekebe wa isa ntho e jwalo ka pitseng Ba sitwa ho ja. ntate Motaung ntho e ke e ratang ke ena ha ba sitwa ho ja ba hweletsa ba re lefu le ka pitseng hantle ntate Motaung ba ne ba lle ba re ho na le ntho e phoso Ho na le ntho e phoso pitseng mona. dijo di teng empaneng ha re kgone ho di fihlella ho na le ntho e Ho phoso na le ntho e seng yona. mamati a ka buleha ho theola sekgahla sa dipalo tse hodimo tsa tlhokeho ya mosebetsi empa bothata bo teng Le pheha le bangata haholo. re pheha re le bangata Jale Steffi le bangata haholo. ntate Motaung ke rapela nanao la makgulong Pitsena e keke ya butswa le pheha le bangata. Maine ke ile ka fihlelwa ke moya o mong ha ke tsebe. Wena le hodimo lena ke ile ka fihlelwa ke moya Maine ha ere 9:30. Ha ke tsebe no o etsahalang ka nna. Ya ba moya ona ha o fihla wa ntsukutsa mofukeng wa na chief. Wa ntahlela pitseng. yo Ha e sale Maine ke ha sa lenaneo lena le wena re qala Ntate Motaung. harampa fela ya lenaneo mpeng ya lenaneo ebe re etsa thape Maine ke tsebe o etsala ntate Motaung lefu le ka pitseng wow re sitwa ho ja dijo di teng dijo di teng empa lefu empa lefu le ka pitseng le ka pitseng
lokile ntate wa ka tsama potso ke ena ntate Motaung mme ha moya o no fokosa ka nako tseo ore o ka etsa thapelo maina ke tsebe man ntate Motaung wa tseba o ka kena malapeng a mang aya ke tsebe man ke bua nnete ha re ka ra phopoletsa go bua nnete ha ba tsebe le hore na hora e latelang ba tla ba ntse ba phela na maine ba ipotsa na ba tla ja eng haleluya ntate Motaung o keke ha nepahala letsatsi le leng re tlo teba le ho feta ka tsela re tibileng ka yona gobane lefu lona le ka pitseng ntate Motaung ke kopa ke re shebe pitsa e teng moroho o teng empa phoso ke ena ba bangata batho ba phehang re bangata haholo pitseng ena re potapotile haholo pizza gobane ntate Motaung ha o no se jwalo re ka be re sena le ya tlang le ntho a e ratang pitseng maine ye molemo o tla ka ntho a e ratang e kgotsofatsang ditakatso le ditabatabelo tsa hae empa thapelo ya ka ke ena ke gore lenanong lena bomma dipolotiki le borra dipolotiki ba re mametseng Afrika Borwa setšhaba se re mametseng ke rapela gore modimo a re tsosetse bo Elisha ka hara Afrika Borwa a re tsosetse banna le basadi ba ka bang le tlholo e tshwanang le ya Elisha Elisha ntho a etsang ke ena le ha ba le bangata pitseng e ore jwale ke nako ya gore ke fane ka direction ore jwale ke ibela o tlola ka fatshe ke fana ka direction ha ke hane ke pizza ya kopanelo empa ke nka boikarabello ba ore jwale pizza ena e tshwanetse be jwang ntate Motaung ke kopa re ke re shebe mona ha modimo a re phamisetsa bo Elisha ke rapela ntate Motaung gore modimo a re tsosetse bo Elisha a ko ye temaneng ya 40 a na le motso le mong momamedi ke ya verse 41 verse 41 yena a re tlisa mphofu ntate Motaung mme a e faha pitseng antori ntate Motaung solelang batho bana ba tle ba je ntate Motaung mme o bo se letho le lebe ka pitseng a fana ka sheba temana ya 41 e fapane le temana tse ding 41 e re yena jwale e seng mang kapa mang fana ka direction e seng second in command a re no nna jwale e seng letsoho la hae yena jwale ke fana ka tsela jwale ke fana ka motho tshesa ntate Motaung bebelere a re tlisa mphofu e tlisa mphofu mo ke kopa re ke re bale momamedi ha re bale hantlehle nna ke rata Sesotho mona ya nhlonolofatsa tlisa mphofu e re mme a e faha pitseng ha e re mme ba e faha pitseng mme a e faha yena ka boyena ba ha yena self ha yena ka maotwang ka boikarabello re batho ba keke ba shwa ke le teng ba keke ba sotleha ke le teng ba keke ba hloka dijo ke le teng bebele bua mantswe ana e re moprofeta wa modimo a nka boikarabello yena ka sebele a faha pitseng re gale ke le neile nako ke gale ke ntse ke ananela ke amohela maikutlo empa ha ena maikutlo ana re ya utlwang dikopanong tse sa feleng a lapisa setšhaba a ema ka maoto monna wa modimo a re tlisa mphofu a e faya e le yena re ganyanyameng ke nako ya gore ke nke boikarabello batho ba leng pelaka ba phele ke nna tla e faya a yena e faha ka ho e fa ntate Motaung o fana ka taelo ye nngwe gape gore o bona tsholelang batho ba ke kopa o shebe temana eo momamedi shebe e ke ska re moruti maine wa ingwalla le ntate Motaung sheba temana eo re tsholelang batho bana temana eo ha ya re itsholele
tsholelang ha e a re itsholeleng tsholelang batho bana bothata ba rona pitseng re a itsholela bothata ba rona pitseng re itshetsa maqa empa kgetlong lena monna wa Modimo re tsholelang batho bana ntate Motaung ke rapela hore nanong lena ha le fela e ba matswalo a rona a phahame o no keke kore ka jeno lena Modimo o kentse sebete sena sa esale ho wena hore a tshele ka nnete taba e kana hodima moya wa hao naneo lena momamedi le tlisitswe ke Modimo lefatsheng ka sepheo ntate ka lebitso la Morena Jesu amen re keke ra shwa dijo di le teng re keke Modimo wa ka matso a mangata ho lopiseng re kentse di apron tse tshwanang empa Modimo wa ka agenda ha e tshwana ai man ntate le re ka ra le ka we e kisa hore e tshwana hallelujah re tshwanetse re fitlhele boemo ba verse 41 yes sir mo Elisha nka boikarabello yes a re jwale ke fana ka motjha le taelo yes sir jwale ke tlo fa phofu pitseng ena ntate ha qetile fana ka taelo e re ntsholela ntate ke leboha lentswena wa le ya re ba itsolele bona itse go tsolele batho ntate re thuse re le Afrika Borwa amen re ne re bue mantswe yana batho pele yes re phamisa boholo ba hao Amen. ka lebitso la Morena Jesu Kriste Amen. amen amen ntate Motaung re fe Modimo sebaka a itse mosebetsi ha ko leboe Mofokeng e motla ko leboe ngwana ma Mofokeng ntate Motaung bothata bo ka pitseng lefu le le ka kapitseng pitseng mo mamedi ke fella mona le moruti mai ke fella palesa a re thank you Makani a re thank you re a leboha Que molelo,